Ed è iniziata Union Eurocassola contro Clivense e arriva il triplice fischio del direttore di gara a mettere la parola fine alla sfida fra Eurocassola e Clivense.